horas de trabajando buena noche, a lo mejor estaré bien en la noche, pero dije, no, a ver, deja probar esto, ¿no? Pues ya lo conseguí ahorita. Y hoy estuvo raro porque realmente no me sentí cansado del cuerpo, o sea, de los músculos y eso, más que de las piernas. Las piernas, la verdad es que no me dan ni ganas de agacharme porque ya sé que es como, ay, qué pesado. Y sinceramente no sé si es que me falta condición física, o sea, como acondicionar los músculos, hacer ejercicio, practicar sentadillas, squats, para que pues, se acostumbren a hacer ejercicio y me pese estar agachándome. Pero ya mejoró muchísimo mi habilidad para estar enfocando en cosas. Hoy estuve como más ya bien enfadado porque no podía escuchar la música, ni audios, ni conferencia, ni nada, porque estábamos trabajando y necesitamos tener los oídos tapados o destapados para estar escuchando. Y me sentí así como quiero hacer algo con mi mente, ya estoy trabajando aquí, como que necesitaba algo que ocupar mi mente. Y me sirvió un poquito estar así como jugando, así como, qué aburrido, ya estoy, ya vamos a hacer otra cosa. Pero, no sé, sí necesitaba como algo, un reto, algo más retador para la mente. Y, pues voy a intentar esto de magnesio, para ver qué diferencia encuentro. Ya le estoy poniendo al agua, la sal, y estoy poniendo también la otra sal que tiene más potasio, pues ya no hace falta magnesio. Y son los electrolitos mínimos que necesitas para estar en una dieta baja en carbohidratos. Y bueno, hasta ahorita ese es el podcast del día de hoy. Ayer dormí un poquito menos de las 7 horas y media, que de hecho me estoy enfocando en dormir las 8 horas, pero pues también me di cuenta que ayer estando como a las 7, 8 de la noche, la verdad es que como que tenía hambre, pero también estaba cansado, entonces no sabía qué hacer y me puse a revisar pues información sobre la dieta ketogénica y empecé a ver algunos posts en los grupos de baja carbohidratos y ketogénica, y sí como que la mente como que se distrae y otra vez como que ya estoy listo para hacer algo más, porque bien pude haberme ido a dormir porque estaba cansado un ratito, porque todavía quería platicar con Itsuri y con Sofía para el cuento, a ver qué habían hecho. Pero si me dormía era como, no sé, para mí rendirme, como que me recuerda mucho el dormirme al estar en Chiapas, porque allá en Chiapas era eso, tenía un montón de sueño y ¡pum! A la cama o al piso, de hecho me dormía en el piso. Y no, como que nomás era perder el tiempo, mejor hay que dormir bien las 8 horas y ya. Bueno, hasta ahora el podcast del día de hoy. Hoy también me levanté a las 4:30, no bien pilas, así como pero sí me levanté a las 4:30 y no ha estado tan pesado los días, pero porque no le he metido ninguna otra cosa que no sea la dieta y el trabajo. Entonces sí le necesito meter más ganas a la parte de hacer el diario y empezar a subir información sobre la dieta, porque me quiero convertir en un coach de salud, un health coach, un coach en salud, para coachar a otras personas que quieran pues hacer cambios en su estilo de vida para sentirse genial, sentirse y vivir bien perro.